Cong-Mengh Waac 219 pin sou nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv kuinx mienh simv nqoi hienx nqox nyei auv. Da'7 zaang da'1 yiemc. Yie nyei dorn aac, meih oix zuqc ei jienv yie nyei waac. Oix zuqc zorqv yie hatc nyei waac siou jienv meih nyei hnyouv. Da'2 yiemc. Oix zuqc ei jienv yie hatc nyei waac ziouc duqv maengc ziangh. Goux longx yie njaaux nyei waac hnangv goux longx ganh nyei m'zing nor. Da'3 yiemc. Zorqv daaih ndoh jienv meih nyei buoz-ndiev, aengx fiev jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbienv nzuonx bung oc. Oix zuqc gorngv mbuox cong-mengh meih zoux yie nyei dorc, yaac heuc mengh baeqc nyei jauv zoux meih nyei loz-gaeng doic. Da'5 yiemc. Naaiv deix i nyungc ziouc tengx meih simv ndutv hienx nqox nyei auv, yaac biaux ndutv nzuih mbiaangc buangh liouh nyei m'sieqv dorn. Da'6 yiemc. Yie yiem yie nyei biauv nyei forng-muonh mangc cuotv laanh jienv nyei paeng, laanh jienv nyei paeng nyei kuotv. Da'7 yiemc. Yie buatc yiem maiv hiuv haaix nyungc nyei zuangx mienh gu'nyuoz, yiem mienh lunx mienh mbu'ndongx maaih dauh mienh lunx mienh hnamv duqv hngongx haic. Da'8 yiemc. Ninh ganh jauv mingh taux butv-bieqc wuov dauh m'sieqv dorn nyei biauv nyei jauv-caax, aengx yangh wuov diuh jauv mingh wuov dauh nyei biauv. Da'9 yiemc. Doix lungh maanz-hmuangx nziemh yaangh taux lungh muonz zanc hmuangx nyei ziangh hoc. Da'10 yiemc. Mangc maah! Maaih dauh m'sieqv dorn daaih buangh ninh. Ninh zorqv sin hnangv, zorng sin hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn yaac maaih gu'nguaaz nyei hnyouv, guv guaix nyei hnyouv oc. Maaih guv guaix nyei hnyouv. 11 yiemc. Ninh i laa hatc, i aa haic, hatc haic oc. Ninh i laa hatc maiv hiuv duqv nyaiv. Ninh nyei zaux kungx oix mingh maiv yiem dingc biauv. 12 yiemc. Aav dangh yiem jaai-horngc, aav dangh yiem domh zuangx zaamc, yiem norm-norm jauv caax ninh bingx jienv zuov. Bingx jienv zuov. 13 yiemc. Ninh zorqv jienv wuov dauh mienh lunx mienh zom ninh, caux ninh gorngv yaac maiv hiuv duqv nyaiv. Ninh gorngv, 14 yiemc, Yie fongc horc ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv. Ih hnoi yie yaac jaauv sung yie laengz jiex nyei ngaengc waac. 15 yiemc. Yie ziouc cuotv daaih lorz meih, qaqv lorz meih ziouc lorz buatc aqv. 16 yiemc. Yie longc yiem I^yipv daaih nyei ziex setv la'maah ndie muonc dimc ziangx yie nyei coux. 17 yiemc. Yie longc muv yorc Aa^lo^nie ndaang, ndie-ndaang caux jiex louh ndopv bun yie nyei coux ndaang. 18 yiemc. Daaih maah! Yie mbuo ziangh muonz hnamv taux beuv yaac hnamv taux lungh ndorm. Yie mbuo haih njien-youh nyei laanh hnamv laanh. 19 yiemc. Weic zuqc yie nyei nqox maiv yiem biauv, ninh cuotv jauv mingh go. 20 yiemc. Ninh dorh yietc mbuoqc nyaanh mingh taux hlaax junh. Ninh cingx nzuonx. 21. Naaiv dauh hienx nqox nyei auv longc waac-gaam yuoqc ninh, longc nzuih mbiaangc baeng ninh mingh. 22. Wuov dauh mienh lunx mienh liemh zeih gan jienv ninh mingh aqv, hnangv ngongh gouv mingh zuqc daix daic, hnangv njaih zuqc hlaang hlopv jienv zietc nyei. 23. Zuov taux forng-cang buonv bieqc ninh nyei hlan, fai hnangv norm norqc siepv siepv nyei ndaix bieqc mungz gu'nyuoz. Ninh liemh maiv hiuv duqv ganh oix zuqc hoic maengc. 24. Dorn aah! Ih zanc oix zuqc muangx yie maah! Oix zuqc longc hnyouv muangx yie nyei nzuih gorngv nyei waac. 25. Maiv dungx bun meih nyei hnyouv huin mingh wuov dauh m'sieqv dorn nyei jauv. Maiv dungx bieqc ninh nduov nyei jauv-louc. 26 yiemc. Zuqc wuov dauh m'sieqv dorn hoic nyei mienh maiv zeiz zoqc. Zuqc ninh daix daic nyei mienh za'gengh camv haic. 27. Ninh nyei biauv yiem mingh yiemh gen nyei jauv, se dorh mienh njiec zuqc daic nyei mienh yiem nyei dorngx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo tengx yie caux jienv yie juangc gong zoux nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.